Ayo manyo sebenarnya. Manita lama. Walaupun sultan surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkekkan tangan basusungkan jari batur kendila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan saliri duduk di tepi sebanja barih di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamuanya. Allah nangka magi di buah persambahan nambo. Bacarai-carai tak baragiah baumpuk-umpuk tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekerjaan di rumah gadang nangko. Allah saujo lah salapeh, Allah setapak sepijaan, lah saujo sabarikan. Iaitu nangka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk pusek jalo pupunan ikan iyo tetapek di badan diri ambo. Yolah. Batolai. Jokok malie ateh rupo kalau basiang ateh tumbuh serupo ikut kini. Lah tarabi diangan-angan lah tersini dikiro-kiro ado nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kegunonyo. Yolah. Akini ko perhatian lah bakanda stan. Kok kato lah nak menyabui rundiang lah nak ke tengah. Sipai bertanya ambo pakai sultan. Kok buhu anak kami urak diansua membuka bungkuih lalu dikaka dirapatkan alah ke dalam madek dan baik itu. Sekian sambah Pak Sultan. Apa nama sampai di Sultan berarti ya? Sekirualah. Sepanjang pernikahan mamak cakul nanti tumpah kepada walik kalian bayi ke diri ambo. Kok diagak di kanang-kanang ditimbang sahabi patui. Tutuan lama manih lama nembagai pisang masak manih bak santan jutang guli. Indak bercacik je bercatang. Ambo menyembah ujuang rundiang sebab baalah dia bak itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapehi tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Pihak di sepokok si pangkalan arun antara gak entakanan nantai isi jati tekilan-kilan ni mato. Kini ko katolah nak menyabui ko rundiang lah nak mengatangahkan. Allah ko patut nambah itu. Kan itu isi pernyataan cakung. Yo itu benar. Singkik saja gayapnya mak. Lancak sikit. Dek kilik lah berapi-rapi kok patuh lah bernantam kau jan juo mukironyo. Nyampong kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sekian sambah pakai mamak. Artinya lah bertagakkan sigai bagi naik stan. Pesinan tibunya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuah tagak kemudian simpang kamusaji malandai ke ikua koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hambo tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuah ke nenek mamak dek taat ke memkati mantakan niat je sengajo dari sepokok si pangkalan. Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah baginda Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah balahan rajo balua ruhum sapian rajo benua Cino nan tinggal di pulau Pancawanangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka sopan jasantun balingkuang raso pareso saratolelo basitinah. Badabua ombak memacah badabua lalu katapi tarih menyasak kapaserek nang kodoh mati tertembak dibunuh palimoja pun badia sadatuh dua data. Pangulu banyak nan batuah tuanku banyak nan kiramai dubalang banyak nan sati. Yusimbu hambo meminta jo maaf baribu ampun tabiak kepada orang banyak. Mako nyampang takirah je takirai ataupun sorong je lompatan. Gawa je gewai kok basuo tampan tarati konyok kurang. Je salam gawa ambo japuk jo rila gewai ambo jalang ampun je maaf bapuhunkan salam ta'zim pamanuahi. Kata adat kata pituah rajonan baduo pagangan manti jodu balang pedoman tahu cedek pandai. Tansano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato ambo nanusah diutangi manitah pana alun pandai. Kalau sehandainya kambang bungu sarato tangkai tabang buruang sarato sayo ikan baranang joradainya. Tapi baalah mengatakan barambuh angin di Malako menuju bukit nalandai janiah langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tantuah pulang bakudo. Tipak de badan dari ambo kok galaknya to dek jujai kok pai karena suruh tibo di mulia punya orang cilaku di badan diri taga de patuah kanan tuo. Ama ba'du adapun kemudian daripada itu talatak putih yang diulu di bawah kiliran taji samulo kato nan dahulu 3 limbago nan terjali. Manolah 3 nan terjali pertama sambah menyambah kedua baso yawasi ketiga siriah je pinang.
Sambah menyambah dalam adat tampuah menampuah salam datang. Paningkek tinggi banjuang palambuak kadang bambak keganti mulia memuliakan di sinan basah tarataknya. Nan kedua basuh jobasi. Di dalam rapik di majlis martabat duduk di makamnya. Nyato baulu jobailia jalih bau juang jaba pangka. Basambia je mulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak nampiawai benamu adat sopan santun. Ayo manyo teman taro. Tali kena. Ko indak basuo nan bak nantun. Pihak dek kami si pangkalan nan marah nan maico nan menyusun nan matok bangkalai di rumah nangko. Maaf diminta gadang-gadang rila diarok banyak-banyak. Kasutan nambo minta suko ke Tuhan kami minta ampun. Sekian kato disambahkan. Tak sampai dek setambar batik. Enggan itu dulu. Batanun kulinan suto sejalan dagi jobanang suri di mano talataknyu. Layang melayang sambah tibo timpo timbo sambah datang titah kamu tantanyu. Apalah nak menjadi buah persambahan namu. Mendengar imbauan mamak cako gumanta segalo batang tupuah bakipeh paluah kadado bakajar darah kemuko. Apalah sebab dia itu. Lariak kepada badan ambu ibarat layang-layang nanjolong sudah. Kalangkapan maluli cukui. Bingkai lamah batang maliwak banang singkit tarju senjang angin libubu nang kadiadang. Laki petuah mamak juwo. Laki petuah mamak juwo baguru ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dialau ke tengah padang. Baguru ke padang aja baru baraja guru mati di silau sure-sure hilang. Bagoncang bumi jolangi berombak lawi sailan berkumpul karang katapi. Kok karam mambo tentang itu mak. Akan tetapi sesudah timbang makna kato disilau makna ragi. Nyatulah nang kato wajib jawab nang gayung wajib disambui. Yolah. Adapun menjadi buah penitahan mamak cako. Setantang sambah menyambah dua jo adat baso basi. Kok tinggi nang kurangan juang. Kok gadang nang kurang ambak. Indak tabaso tapa mulia. Lila jemaah kami minta kupu tobat gawa mesi. Kan begitu bunyi perundingan tadi. Sabananya. Ndak doh, pihak dek kami nan disiko kok dilihat sarantau ilia dipandang sarantau mudia silau kiri au kanan. Rasulnya lah dimakan alu aja pati elok kacak gamaknya sadang alah dia suak menjadi yau lai dikasau laki atok. Manyo mak katia? Ambo. Adok ke kami pulau kini orang nan duduk saya daran alik yang tagak sapi matang. Dek bacampu tuo jo mudo. Nan tuo kok nyok takilaf nan mudo kok nyok tasasek. Salah cutuk malatiangkan, salah kacak mampihkan, salah mudik mautangkan. Tak kirai jalan ke masuk, tak kira lenggang keluar, tersingi budi dinarami. Maka membayar kami penuh-penuh, minta kurang banyak-banyak, dilaya mohonlah maaf, dibatin ampun diminta. Bunyi nak samu kami dengar, rupa nak kami samu caliak. Tolonglah buahkan je bicara, yang dikarik di bukunya. Sekian sambah dari kami. Stamdaro. Ambo. Alhamdulillah bayaklah itu syukur je puji pada Allah. Dek pandai sultan batu tua dek bijak bermain kato sananglah hati si pangkalan. Sayuk bak tawa nan salilia raso diureh haya rimbo nan bak mandi di anak sungai. Maka di maaf gadang manfaat derila gadang paidah perila-rila kita nan elok serupa orang jua Bali. Apun batuannya lai selampih nan daripada itu. Naknya disisiak-sisiak sepalapah di tua-tua sahalahan. Ba kok dibatih rundiang tentang nangkotan.